Yn wir, penboeth bambŵ oedd hwnnw. Dyma ni y gaseg y fagu iau. Ie. Rookery Saskia, iddo Lauren Thomas. Wel, dyma ni dewis o'r rhai sy'n gystadlu ar gyfer y Pencampwriaeth benywaidd yn yr adran ac Betty French sydd yn cael dewis pwy fydd yn mynd ar prif wobr yn y gystadleuaeth yma. Felly, ar y sgrin ar hyn o bryd, mae gyda ni'r Pencampwriaeth, y stoc ifanc yn yr adran A. Llanfilo Miracles Lady, Eboles flwydd yw hon, iddo Wayne a Sharon Lloyd. Byw hefyd ymhell o Aberhonddu. Felly hi oedd Pencampwr y stoc ifanc, ond ar hyn o bryd yn cysadlu am Pencampwriaeth benywaidd. Wedyn, blaen cila Candy Floss, Claire Pierce Morgan a Stuart Morgan o'r gwyr. Eboles 2 flwydd oed. Eto yn cysadlu am Pencampwriaeth benywaidd yr adran A. I'r dde wedyn, mae gyda ni'r Eboles Palomino Penymorfa Anwen, iddo Simon Williams. I'r dde wedyn eto, ond ni'n nôl ar hyn o bryd ar Penymorfa Anwen. Dyna'r olygfa ar hyn o bryd yn yr adran A, sef Pencampwriaeth benywaidd. Wel, chi'n gweld bod nhw wedi troi ar ei ochr pob un ohonyn nhw, fel bod Betty French yn cael gweld nhw a cymharu nhw. I'r gaseg ar y dde ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae Rookery Saskia yw hon. Nawr ddrwg dy fi, penboeth bambŵ sydd ar y dde, a wedyn Tiffwyl Miami. Rookery Saskia ar y sgrin ar hyn o bryd ar y dde, ond nôl ar blaen cila Candy Floss. Tiffwyl Miami, wnaethon ni sôn bod hon yn symud yn reit dda yn gynharach. Wel, pob un ohonyn nhw yn gweithio'n galed i creu argraff ar y beiriad Mrs Betty French, Brydfa Forlan. Ac dyma hi yn trafod efo Stewart. Yn wir. Yn cael golwg ar y cyffyle. A dyma ni y beirniad, person holl yw un bwysig. hapus. A Stewart sydd gyda ni ar hyn o bryd, John Mathias, ond y beirniad yn y wasgod goch, neu oren. Mae'n al dweud, falle yw yn hollol, ond mae'n edrych ar Martyr Tydfil Willow Maid. Mae'n edrych ar Rookery Saskia. Penboeth bambŵ. Tiffwyl Miami. Penymorfa Anwen. A blaen cila Candy Floss. Mae'n mynd i trafod gyda Stewart, a nhw fydd yn pigo nhw allan i neud penderfyniad. Felly John Mathias fydd yn rhoi'r gorchymyn. Pwy sydd yn mynd â hi, Owen? Dwi'n meddwl bod Martyr Tydfil yn mynd i fod yn ffefryn, ond mae'n anodd dweud. Na, dwi'n anghywir. Wel, Jordan Powell a penboeth bambŵ sydd yn mynd ar Pencampwriaeth benywaidd. Yr gil wobr, felly yn mynd i'r Eboles blwydd oedd yn enillydd y stoc ifanc Wayne a Sharon Lloyd, Llanfilo Miracles Lady. Ond penboeth bambŵ, y tad llwynan tip-top ar fam Bryn Llywelyn Blodwen. Hi perchen ar Pencampwriaeth benywaidd y sioe frenhinol yn yr adran A.
ac yn derbyn medal aur hefyd. Wel, Mr Philip a Mr Jordan Powell o'r Tredeger sydd yn mynd ar bencampwriaeth benywaidd yma yn y sioe, ac dwi'n siŵr y fydd o'n hynod o falch. Penboeth Bambw yn cymryd y bencampwriaeth benywaidd yma yn yr adran a y Merlod Mynydd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr I Philip a Jordan Powell o Tredeger.